Haimena je kelum, I Awang Riamme ne mai chitkeu zi 25, sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Japan kedei ketei du teichi kaksangbe bam, zaine natri tsunami du wangchi kaksangbe bam de lei. Nzenai dam mai ge du Japan kedei Izu Island kacheube bam ge, getei peranchibe earthquake 5.9 magnitude wang de lei ze kacheu de lei. Tsunami natri du wangdau dui lei ze du kacheu lei ze sa lei. Zaine Israelme ne tettibe hemamai ge Lebanon kedei ge Hezbollah sipaime bam ze nggi ndi ze nggi gutbe ge, Lebanon kedei ge Hezbollah sipaime bambe bam nchat ze Israelme ne air strike tingmuî tingba 1600 riagum ze tewchang lei ze kacheu de lei. Zai Lebanon kedei ge Hezbollah sipaime bamme benai Israelme kage du beting ketieme ne ngkai lak ze hangkau de lei. Tettibe hebaikeu zi 7 mai, tingkum 2023 kum ge, Israel kedei ge Hamas sipaime ne nggi gutbe mai ge Hezbollah sipaime du hai lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene naka Lebanon kedei ge Hezbollah sipaime bamme ze nchat ze Israelme ne kang nggi de lei. Nggi ndi ze nggi gutbeibe ziegene Lebanon kedei ge bam ramme bamchi lak ze mina gekieme ne penui bam gene pang mbia kam de lei ze du kacheu lei. Zaine Afghanistan kedei ge zai Pakistan kedei ge Muslimme ne rezie tei ze bam bam ge hênam ka sipaime ne pesuitewbe gum ze Gaza ge du zaine Lebanon kedei ge du Muslimme ne rezie tei ze lungpui ting ze bambe bam ge Gaza ge Hamas hênam ka sipaime ne penui suitew, zaine Lebanon kedei ge du Hezbollah hênam ka sipaime ne penui suitew ze lungbe bam ramme de lei. Zai kedeirei ge Muslimme ne kie ze lungpui ting ze rezie teibe bam leine ge hênam ka sipaime ramme ze du kie gaksang de lei. Zaine Nagaland Mon District, Oting kelo ge kakleube patbe gu case ze Indiaram gu turambe kidilangbe Supreme Court ne kam ze namton di de lei. North East Student Organisation, NESO ne chize lunei melui sui ze Nagaland Oting kelo ge kakleube patbe gu case ze teichu dai ze action lu ra hangge kie ze demand tew de lei. Zai chige North East Student Organisation, NESO me ne penui court neu ze penui je nga gai ra hangge All Assam Student Union, AASU, All Arunachal Pradesh Student Union, AAPSU, All Manipur Student Union, AMSU, Garo Student Union, GSU, zaine Khasi Student Union, KSU, Mizo Zirlai Pawl, MZP, Naga Student Federation, NSF, zaine Twipra Student Federation, TSF me ze du kû gai de lei. Zaine chige NESO me ne penui gu statement ge sa ze Special Investigation Team, SIT me ne saki peupat tibe ze tettibe chitkeu zie 17, naikum tingkum 2024 mai ge Indiaram gu heturam kidilangbe Supreme Court ne criminal proceeding ze kamton di de lei ze kacheu de lei. Sipaime chige kakzaume peireige action lu rabe ze press statement ge sa ze SIT ze Nagaland gu government ne pungpat ze investigation lube ge chige 21 para SF kakleube patbe ge kakzaume mina hang 30me je action lu ra hangge evidence saki du bam di kau de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Tripura ge hênam ka sipaime ngga lui sui de lei ze kacheu lei. Nzenai dam mai ge 584 hênam ka sipaime National Liberation Front of Tripura, NLFT gene zaine All Tripura Tiger Force, ATTF gene surrender tew wangbe hengi bam de lei ze kacheu lei. Zai chige Chief Minister Manik Saha ne sa ze Tripura State ge naka hênam ka sipaime ngga lui sui de lei zai Tripura State ge desibe wangchang de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Udalguri gene mpeumi mina hangkat petingkum 40 kau gu kechaipum ngau i mak ze Bihar gu railway station gene ngautau de lei ze kacheu de lei. Pe kibaume ne sa ze chipaupeu ze perunne Bangalore gari tiebe train ne tebeitew tat ti kau lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge local BJP leader mina hangkat ze nîm de lei ze kacheu de lei. Pa ne langpat makbe peling makbe tâtew ze chuadui tewbeibe ziegene bezi ze Asim Das pa ne Assam gene hela kau ramme je tâ langpat makbe peling makbe issue tew ze business tew kau ramme je crore crore chuatew di de lei ze kacheu de lei. Penui ne kecharangkâng chuatew tew changbe je 3.77 crore ria lei ze kacheu de lei. Development Council zaine Assam State Disaster Management Authority me zi tei lu ze. Zai chuna ting ge earphone zaine earbud kaime ramme ze mâ nting ra de lei. Turkey kedei ge Samsung Galaxy earbud kaibe kau mina hangkat pekun ki ge Galaxy gu earbud kaibe gene puakpat ze pekun seu talui sui di ze la lei ze kacheu de lei. Zaine chuna ting ge Telegram ge chu duitewme hangge kahereube nchui ge la de lei. Telegram gu CEO peu Pavel Durov ne sa ze, chagume Telegram ge chuna ting ge chu duitew zai pe sie hingdi makbe tâtew lei dizai na penui peireige action lu ra hangge law enforcementme dage penui gu information, phone number zaine IP addresses ramme ze peichu gu de lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zai na like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.